Bon bini na programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dr. Jaber Dijkhoff y awe nos tin como topico autopsia medico y investigacion penal. O sea, ki derecho famia tin pa pidi autopsia den caso di un investigacion penal? Autopsia riba su mes caba ta un topico hopi interesante pa mundo di medicina y historicamente semper e tabata asina tambe, pa motibo cu e ta e base pa e anatomia y e parti basiconan di medicina. Pa Aruba, e episodio di awe y e topico di awe ta relevante tambe pa motibo di un caso cu a presenta na e ciere di aña 2022 y cu a laga hopi hende cu e pregunta ki derecho e pashent y ki derecho e famia di un fayecido tin pa por pidi autopsia den un caso di investigacion penal. Awor, pa contesta esey, nos tin cu bay para keto un rato na e parti di autopsia. Kico ta un autopsia? Pa cuminsa, autopsia ta bin di e palabra di Latin, di autopsia, ta basicamente nifica studia e propio curpa. Kiermen, e ta un parti di medicina cu ta studia e anatomia di un persona y kico a causa cu e persona a fayece. Awor, esey riba su mes a sigui desaroya y awendia nos tin dos tipo di autopsia. Y esey ta importante pa tene na mente. Nos tin e autopsia clinico y nos tin e autopsia forense. Of, manera nan ta yama na Merca of Latinoamerica, e autopsia medico legal. Dicon esaki ta importante? Pasobra tin un diferencia hopi clave, hopi relevante pa e pashent y famia e ora ta trata di autopsia. Si ta trata di un autopsia clinico, basicamente esaki kiermen cu e ta un autopsia of un autopsia patologico nan ta yama tambe, pa e patologia di e persona. E ta wordo haci pa diagnostica e enfermedad cu a causa e mortalidad ora cu tur otro esfuerso ante-mortem a fracasa. Den otro palabra, si prome cu e persona a fayece, a purba tur tipo di tratamento, remedi, operacion y toch no a resulta pa preveni e morto di e persona, e medico tratante lo pidi un autopsia clinico pa asina determina berdaderamente kico tabata e problema cu e pashent aki y asina diagnostica kico tabata e berdadero causa di morto di e pashent concerni. Den otro palabra, e ta forma parti di e cuido curativo di un pashent y ora cu dokternan no ta comprende kico a pasa, ta pidi un autopsia clinico pa wordo haci. Na lugar, na otro banda, nos tin e autopsia forense. Autopsia forense ta diferente. Dicon? Pasobra un autopsia forense ta provee informacion mediante un examen post-mortem di e cadaver y e analisis di e fluidonan pa determina e causa di morto, e forma di muri y e aparicion di lesion. Esey ta un definicion cu nos por haya den ban bisa literatura, kico ta un autopsia forense. Awor, importante na esaki ta cu e no ta pa diagnostica ningun enfermedad of e causa cu di morto a base di un enfermedad. No. Esaki ta simplemente pa haya sa con e persona a muri, e forma con el a muri y si tin cualkier herida cu ta aparece na e curpa, dicon esey na aparece na e curpa. Maar nan tin dos meta completamente diferente. Awor, si nos sigui y bay na e diferencia entre ambos tipo di autopsia, nos ta wak cu e parti clinico ta mas exacto ainda y ta wordo pidi door di e medico tratante cu preguntanan medico hopi specifico pa asina determina e causa di morto. E persona òf e dòkter ku ta bai hasi e outopsia den klíniko no ta bai hasi esaki riba ful e kurpa, sino ta hasié spesífikamente a base di e petishon di e dòkter ku a pidi esaki. I hopi biaha esei kier men ku ta rekerí datonan médiko di e file di e pashènt. Ta pidi datonan for di e propio médiko òf spesialista pa asina e dòkter ku ta bai hasi e outopsia por determiná kiko tabata e kousa di morto den un setting hopi biaha hospitalario, den un setting di hospital. Un outopsia forensiko no ta asina. Un outopsia forensiko ta a base di un petishon legal. I e petishon aki por bin di hustisia òf e por bin di otro personanan. I e no ta rekerí tampoko e file di e pashènt òf datonan di e pashènt. E ta rekerí datonan, por ehèmpel, kon e kurpa a wòrdu hayá i ful e background, potrètnan i otro informashonnan tokante di e kurpa i kon a haya e kurpa aki. Awor, si nos sigui na e petishon i e persona ku ta bai pidi e dos tipo di outopsianan aki, nos ta wak atrobe ku e klíniko ta solamente e médiko spesialista por pidi esaki, pero e outopsia forensiko por wòrdu pidi dor di hopi biaha polis, un polis ku ta investigando un kaso ku ta parse un morto no natural. E por ta un otro departamento den vários paisnan, por ehèmpel na Hulanda un GGD, un Gemeentelijke Gezondheidsdienst, e por manda pidi tambe un outopsia pa wòrdu hasí. I E por wòrdu hasi a base di petishon privá si e, ban bisa, e dòkter forensiko ta aseptá esaki na unda ku e ta traha. Esei ta diferensiá na pa pais pa pais i atrobe e no ta meskos ku e klíniko ku ta puru pa un investigashon den laboratorio òf un investigashon patológiko, pero ta trata ful e kurpa pa determiná Kiko ta e posibel kousa di morto di e víktima? Awor, si nos sigui e ora riba e parti di morto no natural, nos ta wak ku tin un diferensia ainda mas ora ta trata di outopsia klíniko òf un outopsia forensiko. Un outopsia klíniko ta solamente si e médiko tratante ta deklará esaki. Ma solamente si un persona a fayesé na un klínika, un hospital òf un kualkier otro instansia, anto e e dòkter ku ta trat'el ta manda pidi, ey mi kier un un outopsia klíniko, e ora ey solamente e outopsia klíniko ey ta wòrdu hasí. Famia no por pidi pa hasi un outopsia klíniko. Di otro banda nos tin e outopsia forensiko. I akinan si polis ta promé yamá pa pidi un outopsia wòrdu hasí, si nan no ta konvensí ku ta un morto natural. I otro departamento, depende kua pais i e leinan vigente. I den depende kada pais tambe, e famia tambe por manda pidi pa hasi un outopsia si ta algo no natural. Awor, na banda kinan mi tin un, un, ban bisa un potret ku a sali for di un raport di GGD Zuid-Holland West i anan ta definí un morto no natural komo lo siguiente. Un morto no natural ta violensia ku a bin den forma exterior, ke men por ehempel un un violencia intencional pa mata, pa asesina e persona of pa maltrata e persona. E por ta un accident tambe, e por ta un accident di auto, e por ta por ehempel e persona a wordo toca pa pa strena, pa lamper cu strena y e por tin di haber tambe cu un suicidio. E por tin di haber tambe ku un intento pa kometé eutanasia òf otro tipo di di terminá e bida. Awor, E por tin di haber tambe ku un persona a muri aksidentalmente ku nan a haya remedinan robes òf kualkier aksidente ku a tuma lugá den setting hospitalario. Esei ta e parti klíniko ku hopi biaha e dòkter mes mester determiná ku ta no natural. Awor mi no ke bai muchu dip den esaki, pero Hulanda mes a bin repará e último dies añanan sigur ku kos no ta kana tur ora asina suave den un setting klíniko ku hopi biaha e dòkternan ta yena outomátikamente natuurlijke dood, ku e persona a fayesé den un klínika, hospital òf nò, nan ta yen'é outomátikamente. I esaki tin di ber ku hopi faktor, entre otro ku e ta un molèster pa kon ta bisa hustisia bin pone tape gel, ta bin ful un investigashon i ta stroba e ora pa otro personanan wòrdu operá debidamente na tempu. I hopi biaha esei ta kousa ku na Hulanda mes e Ministerio Públiko di Hulanda ta haya ku mester bin un kambio pa regulá mihó ki ora ta morto natural i no natural i vooral pa hasi outopsia klíniko. P'e parti di mehorashon, mi tin ku bisa e ora ku mi persona a investigá esaki tambe den mi durante mi PhD i esaki tambe por hayele den e mi buki ku ta disponibel pa esnan ku ta interesá pa buska mas informashonnan mas a fondo. I e ta toka un derecho humano, un derecho ku nos por haya bèk den artíkulo dos di e Europese Verdrag voor de Rechten van de Mens i básikamente ta kier men ku tur pais tin e obligashon di tin proseduranan in place pa por garantisá un investigashon outomátiko na e momento ku persona fayesé den sektor di kuido. Mi no ta weta muchu diferensia ora ta trata di un outopsia forensiko, pasobra ta e mesun artíkulo i e mesun derecho humano i muy probablemente ta un kolega dòkter ku ta hasi e outopsia aki ku ta un tiki mas spesialisá pa e parti forensiko i asina mester garantisá esaki. Mi ta kere ku ta importante pa pashèntnan por realisá tambe ku ta solamente pashèntnan forensiko òf sorry e outopsia forensiko por wòrdu pidí i ku por hasi esaki na un instansia òf otro pais ku si ta aseptá e parti forensiko. I ta rekomendá tambe ora pa buska informashon tokante di esaki ora ta un investigashon penal i pa no tin muchu duda ku no ta un outopsia klíniko ku ta e dòkter so ta pidi, pero si ta un un outopsia forensiko pa no tin ban bisa un un burhamentu den e den un kaso kaminda ku famia kier juist klaridat i ku e derechonan humano tambe ta brinda esaki. Finalmente mi ta desea tur hende pa tin un klaridat den esaki por akudí na instansianan pa duna informashon aki i sigur pa enkaminá un proseso ora ku famia tin mester di djele.